Nyob zoo na, muaj ib tug kwv koj hais tias kom kuv qhia seb yog riam li cas no na. Hnub no kuv khoom me ntsis lawm, ces kuv los mus tham me ntsis txog ntawm kev ho riam. Yog koj rab riam txawm tias riam qub riam tshiab los xij peem na, es koj muab koj rab riam teeb li no, yog muaj tus ko ces muab tus ko tso sab pem no na. Es koj ua ib qho chaw zoo li qhov no na, zoo li no ntsia daim ntoo no rau ces koj muab rab riam los tso rau saum no ces koj muab tom. Yog koj tsis muaj tus tom tom no ces koj muab tus hlau tso hauv rau ces koj mam muab xiab los tau. Ces koj muab rab riam teem li no ces koj muab cov tshuaj txhuam hniav na, txhua txhua yam tshuaj txhuam hniav yeej zoo tas tab sis cov pheej yig no xwb. Cov pheej yig no ces yeej zoo lawm koj muab nws ntub ib qho me no rau. Ces yog koj xav hais tias koj rab riam tsis tau ntse no ces koj xuas pob zeb na, xuas pob zeb hov los tau. Tab sis kuv rab riam nws yeej ntse tsawv lawm ces tej zaum kuv tsis xuas pob zeb los tau, kuv xuas pob zeb ua ntej tso kuv mam muab daim uas, nej cov Hmoob uas nyob tim Nplog nej hu ciab xais no yom, no yog 80 grit ne. Koj siv daim no los tau, koj tsis siv daim no ces koj siv lub pob zeb. Kuv tsis paub tias teb chaws tim nej puas muaj cov pob zeb na, cov no mas lawv ua coj los txhuam cov uas tej zoo li chaw ua mov noj los yog tej yam uas koj pua hauv fluas hauv uas pua hauv tsev na. Lawv muab qhov no txhuam kom du du na. Lub no yog ib lub txhuam hlau los zoo tshaj plaws thiab zoo nkauj tshaj plaws, koj muab no txhuam, txhuam li no tas na. Txhuam kom tus hniav xwm xwm yeem nyias thiab tuab ib yam nkaus, koj yuav tsum txhuam kom zoo os, kom du du kiag tag nrho ces koj mam li muab daim uas ciab xais los sis daim sandpaper no coj los mus tso rau tus hlau, tus hlau pluav no, hlau los tau, ntoo los tau, xuas cov aluminium no los haj yam zoo sib sib na. Ces koj muab daim no tso li no rau hauv, tais li no, quav li no thiaj tsis hlais tes na. Ces muab quav li no, quav no ces koj mam muab txhuam li no. Txhuam no koj ob sab tes txhuam, txhuam kom thaum twg du du ci nplas na. Zoo lawm no ces tus hniav no rov qab mus tus tus zoo nkauj lawm. Thaum koj txhuam tau zoo zoo lawm ces koj mam muab cov uas ciab xais uas nim no mos zog me ntsis li 120 li 400 tej ntawd los txhuam ib lwm tas. Ces koj muab cov li 800 rau 1000 ntawd txhuam ib lwm tag lauj no ces zoo zoo lauj no ces koj mam li muab lub zeb ho li no mos mos heev na, coj los tas me ntsis rau ces koj ua ko rau los sis yog koj rab riam yeej ntse lawm koj ua li ntawd tas nws yeej ntse na ces koj coj mus hov ib daim tawv nyuj los tau. Koj tsis hov los koj tas koj lub zeb ho li uas ntawm 3000 grit na, lub ntawd mas mos mos na koj yuav tsum ntub dej, koj muab nws tsau kom qhuav qhuav koj mam los tas na. Lub no yog ib lub zeb ho mos mos na, lub no yog 1500, tab sis koj tas tus hniav koj hov no, koj hov li no ob sab tes hov na, qhov no mas koj hov no kom tus hniav zoo, koj saib tus hniav, hniav ob sab hov ib yam nkaus kom du du ces thaum uas ntse ntse lawm no ces koj saib tsis pom tus hniav li lawm no ces thiab tsis pom hnub qub li lawm ne koj rab riam ntse heev na. Es koj mam li uas siv li ntawd xwb los yeej tau lawm. Koj xav kom ntse tshaj koj yuav mus hov mus chais hwj txwv los yog hov mus ua li no ua lwm yam tej yam li uas kom ntse ntse tej ntawd no ces koj tau muab tawv nyuj los sis yog koj muaj cov uas nim no ho riam no koj muab cov uas khoom ho riam ntawd coj los lub mos tshaj plaws koj muaj coj los mus kho ib lwm rau ces tau na. Li no xwb kuv qhia rau koj xwb kom koj to taub na. Mas koj txhob muab rab riam coj los hov saum lub pob zeb, koj txhob tso lub pob zeb li no rau na. Tso lub pob zeb no rau, es koj muab rab riam coj los hov saum no mas nws tsis zoo, ua rau koj rab riam ntse tej qho tej qho xwb tsis ntse tas na. Thaum kuv ho tau rab riam kuv mam li muab coj los tso rau nej saib na. No tseem tsis tau tau thiab, qhov no tseem yog uas ho cov uas nim no ntxhib ntxhib xwb na. Ho daim mos mos tas ces nws dawb paug na. Tso sab nraud no nej saib. Zoo no na, ces thaum koj hov tag na, nws zoo no. Los txog thiab uas koj ua rab riam tshiab, mas tus ko mas koj txhob pub cov hlau xeb xeb dub dub nyob na, cov muaj muaj quav tooj quav hlau los yog muaj muaj qhov hniav rauj, koj tso rau ces lwm hnub ces nws ntub dej tus kav tawg ces nws yuav xeb rau qhov no ces yuav dav thiab tsis zoo, nws yuav tsis kav ntev. Mas zoo li no koj tsis tau muab nws txhuam kom tag los muab nws hov kom tag na, tsis pub muaj ib qho uas hlau dub dub los yog hais tias xeb xeb nyob hauv li os. Zoo no na, koj rab riam thiaj zoo na. Thaum koj rab riam koj hov tau zoo zoo lawm na, ces ua ntej tshaj plaws koj yuav coj mus hov kom uas ntse ntse heev na. Ces koj yuav tsum tau muab coj los tas lub zeb hau mos mos no koj muab nws hlais li na. Koj txhob uas, koj tsum ntseeg koj tus kheej na, koj txhob dag koj tus kheej. Koj hov li no kom nws ib yam nkaus os, koj txhob ib nyuag tsa los ib nyuag npau no na, mas koj rab riam tus hniav thiaj zoo ib yam. Koj hov no tag ces koj muab nws hov sab no na, hov li no rau sab tod, hov kom nws ib yam nkaus li. Tag ces koj mam li ho hov li no na, thaum ntawd nws txiav cov uas hlau zeeg nyob rau tus hniav no pov tseg tag lawm, ces koj mam hov rau saum no, koj mam hov rau li no, no tas na. Ces sab no hov li no, los yog hov li no los yeej tau na. Tsis pub kom uas koj tsa hniav li os, koj txhob tsa hniav na. Koj tsa hniav ces koj rab riam tus hniav tsis zoo na. Mas koj yuav tsum hov ib yam nkaus os, hov li cas ces hov li ntawd nkaus xwb. Thaum koj hov tau rab riam ntse ntse lawm no ces koj saib ces tsis pom tus hniav muaj ncaj hnub qub los ncaj lub hnub na, koj tig rau sab muaj hnub no, saib tsis muaj hnub qub lawm no ces thaum ntawd koj rab riam ntse na. Ces koj mam coj mus li no tas lub zeb ho uas kom ntse tshaj mos tshaj no. Koj tas lub zeb ho ntawd tag ces koj rab riam nws yuav kav ntev heev na, thiab yuav ntse ntev heev li. Nyiam nyiam kawg na. No ces riam thoj kev na, riam thoj kev ces ua no ntag na. Tsis yog riam txhoov txha ces ua riam thoj kev ua nyiam nyiam li no. Tsuav nqaij thiab ntawd kawg tab sis mas xiam rau qhov hais tias nws tsis yog hlau ntaus, nws yog cov hlau txua xwb ces nws kuj yog muaj tshuaj. Cov hlau no muaj tshuaj no ces tsis zoo ua nqaij noj rau kuv ces kuv tsis siv na. Kuv tsuas yog ua twm xyoob twm ntoo xwb tab sis mas tus phooj ywg nws yuav rab no no ces ua rab no rau nws. Nws yuav tom tej ib rab lawv muag tam sim no ib rab 200 tawm no na. Nws kom kuv txua rau nws no ces kuv txua rau nws. Txua riam ces yog koj txua zoo nkauj li no es ua kom ci ci du du zoo li no lawm no ces rab riam kuj yog tias tsis tshua xeb. Koj tas koj muab roj pleev ces koj mam muab tso hnab ces tsis tshua xeb na. Tab sis cov hlau no mas koj ua tau ntse ntse los koj cia nyob ib ntus ces nws yuav nim no, nws yuav txawj uas tsis tshua ntse heev lawm. Poob raug xi mas no muaj ceem kawg lub hau no tab sis kuj tsis ua cas thiab lawm. Txhais tau tias khov kawg thiab na. Tsis ua li cas li thiab. Nyiam nyiam tas zog li os. Tsis pom li, saib ces saib tus niag tsis pom li na. Nws muaj cov kos kos, thaum tus niag kaw no ces nws muaj cov kos kos no. Ces txhuam tas cov kos kos no ces ntshe nyiam zog ces kuv tsis txhuam, kuv muab ua li no, sab no tsis muaj na, thiab sab tod muaj. Tsam no kuv hov tau lawm na. Hov tau yog rab riam zoo no. Li no na. Kuv sim saib puas ntse os. Sim qhov no ntej. Ub, ntse kawg li. Tu nrho xwb na. Ntse kawg. Sim daim twg, daim no kiag ntag na. Sim rau tav toj no saib puas tua. Nyiam nyiam tas zog na. Ntse kawg nkaus na. Rov li cas los tu tas li na. Tu nrho xwb. Sim qhov twg los yeej ntse ib yam li no ntag. Chwv no twb tu. Ntse kawg. Riam ces siv xwb ces ntse kawg no na. Yog hais tias koj uas hov ntse tshaj no ces yuav tsis tau luag siv rau poj niam me nyuam. Tsis tau luag siv lawm na. Kuv hov tau ib rab mas koj muab txoj plaub hau los tuav kiag, koj muab txoj plaub hau tais kiag rau ntawm rooj li no kom ntev nkaus li ib yam tes koj muab rab riam twb no na. Twb no ces tu nrho li os, txoj plaub tu nrho phua kiag li na. Ntawd ntse dhau lawm, tsis tau luag siv lawm. Koj tus no na. Tu nrho li ntawd na. No dam lawm. Dam, tus rab riam chwv no ces nws lais tu nrho. Niag kaw txias qhov no los na, txias qhov no los. Tus no tus niag kaw hlau, lawv txiav uas cov hlau, kav phaij hlau thiab txiav tej daim hlau los tej tug me nyuam hlau na. Ces rab no na, rab no yog rab ntawd na. Qhov no kuj yog zoo thiab os, tsis dig thiab, tiam sis xiam rau qhov tias nws yog cov hlau uas noj tsis tau. Ces peb ua si mus yos hav zoov hav tsuag tej ntawd xwb, ho yog koj yuav hlais nqaij noj no ces noj txiv tes txiv hmab txiv ntoo no ces koj yuav tsum nqa koj ib rab riam uas yog riam ntaus na, lossis yog lwm hom hlau cov stainless steel. Tam sim no mas kuv cov neeg uas nyiam riam tshaj plaws cov hluas tam sim no ces lawv yuav cov lawv hu Minocut no na. Cov ntawd yog hlau dawb tab sis nws muaj kab nyob hauv ces tsis xeb li. Thiab cov hlau ntawd mas nws yog ib co hlau ntse ntev ntev ib yam li 4V na. Cov ntawd yog ib yam hlau zoo kawg nkaus li, kuv yeej hais tias yog cov zoo tshaj plaws li na.